Gostovanje umetnikov iz pobratenega mesta Zemun, ki velja za predmestje srbske prestolnice, je dober pokazatelj, da kultura zares ne pozna meja. Odprtje razstave v galeriji mestne občine Kranj se je zgodilo ravno na Prešernov veseli dan kulture. Zemun pa je le ena od 20 občin, ki so pobratene s Kranjsko. Tukaj je še nekaj prijateljskih mest, s seboj se izmenjujemo razne umetnike, športnike, kulturnike, tako da res dobro sodelujemo in upam da se bo to nadaljevanje tudi v prihodnje. Nakon više od pola veka od kako je uspostavljeno partnerstvo ili pobratimljenje između Kranja i Zemuna, svakako za nas ovo znači uvijek novi početak i ujedno šansu da se naši građani Zemuna i građani Kranja zbliže kroz različite projekte koje bismo zajednički realizovali. Umetnost je samo jedan od segmenata u kojima možemo širiti našu saradnju, pored toga tu je i sport, tu su ostale kulturne aktivnosti, obrazovanje, ali kao što su neke stvari koje su već i dogovorene, tu je i bezbednost saobraćaja, tu je i privredni razvoj, razmjene iskustava, razmjene đaka, mnogo toga, mnogo dodirnih tačaka na kojima možemo zajedničkim naporima da pravimo dobre rezultate. Neke vrste ikone, ki krasijo galerijo mestne občine Kranj, so nekaj posebnega in specifične za srbski prostor. V umetniških delih se skriva duhovnost, abstraktnost ter realnost. Avtorica, ki je pred časom že obiskala Kranj, se mu je tokrat poklonila na poseben umetniški način. Možete vidjeti na ovoj slici Kranja koju smo ispred opštine Zemun i moje ime poklonili. Dakle, onaj Kranj kakav sam ga ja doživjela, sa zvezdanim nebom, sa zvezdanim večerašnjim paljenjem svećica koje oduševljava i kojim je stvarno ostavio utisak i tada, a i sada će. Umetnost nima meja, ima pa moč, da jih podira, kjerkoli se pojavijo. Poklon srpske umetnice gorenjski prestolnici je še en dokaz o globljem pomenu bratstva med mesti.